so bite tunin zong tinglang nunga khat hin khot sim bro James kip genin a hin sut anangai khom kit din ka hin lem chi uve hi chi channel hi ama sapen na hi le lungse te in subscribe nei bol pi in lang chule avezo sin like share chule comment nei bol pi chi uvin tin ka hung taw ve tun tu sim ana sei pan taw hi te chong bem hi anewa panin mi banga nei zo te zong a hi pon hi zong le anu le apan ni khat cha zong gil kiel lovin ana koi jing thanin a hi chong bem zong thingthanga khusa a hi ji chun temma chan le kha asim nai hi in hinla akum ahan thim ta ji chun le kha sim loading chu ahung poimo ta na hi le a kho uwa UJB school a chun akai tan hilai muna chu class 3 chan ahin simta na hi insung gen thei a hi ji chun school dangin akai zo tapon hi ji chun hi chan na chun angata na hi insung gen thei a hi ji chun somka lovin na tong thei ahung hitan chongbem aloi ho school chi phat ahung hi teng champong le longkai akepu in lo langa ding chun anu le pa to chun a chi ji uvina hi chongbem zong aloi ho school chi ji chu athang si ji le in school kai nom le zong le insung gen thei ji chun akai zo pon hiti chun aloi ho o chagun senin hin khu a hin mangjing ta na hi chongbem anu le pa to ni si in hiti chun lo na tong ding chun akon do ziwin ni khat hi in maya chongbem anato le aloi nu chi ching in gol nu ipidia nang school na kai zi lo hitam a hin ti na hi le aman zong gol nu kanu le kapan school feeding amu zo zi lhon lo si a ka kai lo a hitai ati na hi le aloi nun zong hung kai thei le chun kati sa me atin aman zong a hi lo ngap le loi nu ni ra si le lekha ka hil ji diham ati na hi le chongbem zong athanup ji chun he nge loi nu kapa komin hin ki seing kating anup hon na le hung ji na nge ati na hi chongbem in zong apa komin he pa ka loi nu chi chingin ni ra si le lekha sim ji te atin ka chi thei ding ham ati na hi le apan zong he nge boy en la ni ki son zo lowa hitia chu lekha sim na thei oma bible be na ki sim thei zong le apha e ati na hi chongbem zong ni la an ne zoin aloi nu komin lekha sim dingin achi ta na hi chongbem to chi ching zong hiti chun lekha ahung khil jing hlonin a hi le chongbem in zong aphat chompi le in lekha a het be in a hi school kailo a hi ji chun dei bangin lekha chu a hapon amani zong hiti chun ki kang se lo helin ahung ke vop jing hlonin a hi le akingai lu the jing honin na hi ni khat hi chi chingin zong golnu kapa in ke boardinga ei koi di ta ye ati na hi le chongbe min zong golnu kan ngei ji di dan atin amani zong hiti chun ki hlalal ta in aum hlan ta na hi hapta khat zoin chi ching zong boardinga ding chun alut tan chongbe ma dinga aloi phapen chi ching apo chu ama ading chun athom haw le zengin kiwo pi ding anei lo ji chun ama ding chun aha sa chom le in a hi loi la pai hom thomi a hi ji chun chom ka lawin loi tang ho to masanga chi ching to ane kiwo phon bang chun a kiwo kinun chongbe min zong chi ching angai na zong ahung phadomin ki pa ta in hin kho a hin mang thei ki ta na hi ni khat hi aloi ho to akiche mun hi le pusal ho la a ho sate chapa chun chongbem ili ting le eini ki chen hon ding a he ati na hi le chongbem in zong lalboy na in ko ten na vo diu a hi e ati na hi le lalboy in zong ka in ko ten na dei diu a hi e chuti sei hi in atin ama ho zong hiti chun nom te in akichem taw vina hi ama ho zong hitia akichip si leu chun lalboy le chongbem chu akidei sa ziwin
aki dei sa lo ka leo aki chen sa ziwin hiti chun aki chim ziun a hi phat ahung chal chalin a hi le chongbem zong nunga ti thei chu ahung hitan hi le khanglai in zong membership a hin latan ama zong hogut a hi zi chun azo chanin society sunga akimang cha na hi le asanga len ho chun asin thei zi le un hi chu zong le aloi le apai ho pa chat na sang ta zong achang jing in hi hiti chun chongbem zong khanglai sunga chun bol thei chan a bolin hi le kumni zo hin khanglai ho la chun lam kai zong ahung pang phatan a hi lam kai neu neu a hin tu pantan hi le ho bung sung le khanglai sunga zong sin thei ta a hi zi chun khanglai chairman in ahung pang pei tan hi ama zong numai a hi wangin lam kai hi na chun azo kham khamin khanglai te chu a hin pui huin chule khanglai te pathin thu le ta sa thun a hin pui hui jing ta na hi khanglai te zong chongbem lam kai na a khudanga khanglai te ki vil to na a chiu na hi le chongbem zong changla sa achan ji in ading do in a hi le khunei te la a golang khat chu polo gitar a hin choin ipilan sa di ham a hin ti pha chun chongbem in zong ala sa ding chu a sei ta na hi le aman zong la chu ngai ta in a hin tum pi in la zong a hin salha ta na hi ama ho zong hoin ahung ki khen taw vin hi le church office a to un hiti chun ho bunglam kai ho to nom ta in a kheu na hi le chongbem phone zong ahung ging ta na hi le chongbem in zong kol chu koi ham tin aga ave na hi le anu a hi pha chun aman zong aga pik ta na hi aman zong aga pik le chongbem anun zong boy iti le nahung ki le ding ham a hin tin aman zong he no ka hung pei diu ta ye ipiti ham ati na hi le anu in zong boy na pa adam thim hi e hizia chu hungwa thimin kati a he an ti ta na hi chongbem in zong in ki le ding chu a hin som ta na hi le aloi hon zong phat a hung gei phat chun chi ding chu a hin som taw vin hi hitia chi ding a sei pha nun khusunga pastor pa zong a hung ding do in naute ho nang ho zong chi ding na hi ta ule ken zong vai hla na ding in taw na hin nei nge atin ama zong ataw ta na hi ama ho zong in ahung ki le pha nun chongbem zong in aga hlun le anun zong boy gei thim le ta zong le bazara lo na ga cho lo le na pa hin athu zo te hi e atita na hi chongbem in zong anu komin sum alan aloi nu nga boy chu akipuin lo la ding chun achi hlon ta na hi amani zong lo aga chol hanin in lang ahung hlun han phat chun anu in zong chongbem pa chu lo ane sa ta na hi hitia lo ane phat chun chongbem pa zong neu khat ahung ol dom tan nom ta in aki chol ta na hi hitia nom ta aki chol phat chun chongbem le anu zong ki chol ding chu atil hon ta na hi nga bo in zong loinu zan asot tan ke zong in chi ding ngai to ta nge ati na hi le chongbem in zong ka ko min gi den tan tu zan chu ati na hi le ama zong anom tan chongbem kon chun azan gi den tan hi jingni kho a hi phat chun chongbem le anu zong lo kon ding atilhon tan hi le apa dam lo ji chun lo ne sa da la di atilhon ji chun lo ho ane sa hlonin amanin zong lo mun chun achi hlan tan hi chongbem le anu zong iti chun na atong pan hlan tan hi le lo na to a kho ji chun amani zong tu hapta zo go hite akiti hlonin aki ham bol le hlan tan hi sun to ahung hi tan hi le amani nu cha zong bu sungin aki chol do han tan sunan ahin ke po han zong ane pan hon tan hi hitia nom ta aki chol han lai ta chun kusunga konin pusal mini ahung hlonin hitin ahung sei hlon tan hi heno kapa chu aha dam mo le e hizia chu nangni ko wa hung ka hi hlone atita na hi chongbem le anu zong chi thu aza hlon phat chun
agan na thei penin po tho akigut honin in lang chu a hin del tho jing hlon ta na hi ama ni zong in aga hlung hlon ta na hi le chong bem apa zong analel the jingin ama nin zong bol thei thei a bol honin apa chu asasa hlon ta na hi phat cham khat zo hin chong bem pa zong chong bem nu a hin koin hiti na hin sei tai naw kalal che che jing tai e ipi khat bol honin atita na hi le chong bem le anun zong bol ding a hewa hlon pon hizi chun ipi ka hin bol pe hlon ding ham ati na hi le chong bem pan zong boy kaluna a he atin ama nin zong hiti chun hilai hi ana e atina lang lang chu ame hlon to kisa boy le jing hlonin na hi hitia bol thei chan a bol hon wang chun alo na ji a het hon lo pha nin chong be min zong khosanga mi nu mi pa om ho chu aga ko ta na hi le ama zong in lang ahung ki le ta na hi le leitol ahung hlun na in sunga anu ka ochang chu a hin zata na hi hi chana hin eno chong bem la am ti part 1 aki chai tai aban part 2 ananga zingote. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.